Beben saksa sakgnirang jerangan afford ka·na man·kuja, ua dakgiparang dongenga an·chingni area-oba. Indimangba an·chingko da·alo tolna man·jajok. Hai ua banoba obosta ong·e an·ching mitchona man·aiaha. Indiba manderangni chanchiani gitade, an·chingna dakgipa kangalrangde ia mobile phone-koba ra·na krapajaga. Maisokimba mo. Maina ia mobile-ni through an·ching da·ode nang·ko angko nigrikemna bepeta man·jok. WhatsApp-ni through, FaceTime-ni through, aiwa, Facebook-ni through, Instagram-ni through, gimik gitan an·ching da·o an·tangtangko nikgrikemna bepeta man·jok. Chel·ao dongenchimoba, na bano ai, sera niatchanga, inarangko agangrikari an·ching da·ode nikna gita, nina gita man·a. Uni gimin tol·ani biap dongangjaengjok. Kam ong·osa, hai uachi banoba maikoba kattako aganbaemni, iano dingtang kattako aganoba manderang do·akoba bebe ra·tok ai. Uni gimin, ia chasongde tol·ani, cha·bokani, an·ching agrepile dakangna gita man·jaenga. An·ching kangal miskana, an·chingkode pangnan kalteke rona gita jotton ka·bea. Aro da·oba ka·enga niatgenchim. Mijamimo niatgenchimbo, an·ching ia dol bi·sagiparang, ino maikoba aganenga, chi maikoba aganenga. An·tangtangni kattaon an·tangtang changket tanganiko dakpilenga. Da·o, an·tangtang basakoba, an·chingni ong·enggipa obostarangni gimin agan talata ong·ode, mai dakana, an·chingko ulta duplicate pamongna inerang bu·enga. Omokja, da·o niatgenchimbo, an·chingko, an·chingni Nokgipa Isol da·alo cholko on·enga. Cholko on·enga, somoiko on·enga. An·ching ia chol aro somoiko namana jakkalja ong·ode, an·ching gimikan ma·sia aro uia, an·ching gimikan Kristianara. Da niatgenchimbo, Noani somoio mai obosta ong·a. Jensalo mikkarang wana a·bachenga. Manderang inoba ka·ding mistekari dongtoka. Uamang agana, iade salari sajangchi mikka wagitan dakaiade, ine chanchi dongamang ai. Jensalo tokchang gija 140 ua 40-na watchok, ino ua doga dokchok tikari gadrak gadrak napchongkoba man·ja lokai. Tabomo, ia cholko aro somoiko an·ching jakkalja ong·ode ia Noani chasongo mande gimagita an·chingba gimanaba donga agana man·ja. Maiko aganenga, gimanaba dongangipa. An·chingni jakkaltalaniko, an·chingni dongkumaniko, an·chingni kusiniko, da·on an·chingni mikkangon ra·sekaniko nikenga. Da·alo anga tol·ja, an·chingni mobile tol·ja, nikenga an·ching. Namen ma·sienga. Namen ma·sienga an·ching. Unasa, da·alo ia obosta ong·enggiparangko nikani ja·manoba, an·ching maiko ra·bea? Ia ong·enggipako ra·genma, ong·gijako ra·genma, an·ching ma·sina gita nanga. Da·alo, anga na·simangko tol·na, saoba na·simangko tol·na rimna ong·ja. Unasa, da·alo ong·enggipa obosta gimikko nikani ja·mano na·simang mai dakgipako choose ka·enga? Da·alo an·chingni step atani ja·mano, hai ua an·chingba Manipur gita dakna nangjokode. Niatgenchimbo an·chingni manderangko skang maike saskiona Israel-rangko. Mose baksa jensalo Israelrang duk ong·ani gimin, ua Egypt a·songoniko rimongkatangaming. Egypt a·songo rimongkatangaming ba mai dakana, rongret chiret dakgipa dakgipa mande bang·a. Ia bang·ani telaon mai dakna, ia bisongko sal 40 ua 40-o sokatagipako bilsi 40 namdila. Namdilja? Tabomo? Da·oni map-ko niatkosa 40-rang naipang. Indiba, katta ra·tingtingja. Katta ra·tingtingjani gimin, Mosekon rimrikpila. Knalo, mai bakai an·chingna obosta ong·na nanggenchimoba, an·chingna Isolni ka·sajani gimin ong·jawa. Indiba, an·chingni kamni giminsa ong·a. To da·alo, an·chingni dakenggipa kamara, knalo an·chingara kusiniko ra·na sikama, dukniko ra·na sikama, bokani gimin an·chingni kusiniko palgenma, an·chingni da·o gita ke saniba, da·alo, na·simangko mikmaratna sikani gimin, ia an·chingara, knalo an·chingni dukniko ra·na sikengama. So, ini gimin, an·ching name chanchina gita nangenga da·alo. So, ianasa, da·o ia step atgipa, changsa step atgipa, na mistake ka·ataha ong·ode knalo iako ra·pilna man·jawa. Ianasa da·alo katta gital ema, last-ona kingkingba an·chingni manderangko aganenga. Indiba ia, a·mikrang dakmikranggipade, da·oha election-o iako agana man·ama, ine agana. Election-na skangde aganiba lap dongja. Dongjamamo? Na, niatebo. An·chingko 30th September ong·jok. Ina manderang golmal gondogol. Gija CAA ong·oba, ina manderang golmal gondogol. Winter Festival-na ong·oba, io Winter Festival dakgrikgipa, inaba an·chingni manderangko jail chiprimrima. Tadi ia kattarangko ia dakgrikgipa manderang da·al kurang ong·e nianama? On·jaba mo darangba? On·jaba? So unigimin niatenibo, ia salani ong·enggipa obostako da·alo an·ching aganjangode, ia gual gual ong·gijana step ataina, step atangode, haiwa an·chingni A·chikrang, nang·gita arita dakgipa A·chikrang, jerangan da·alo border-o dongpachim. Ia manderangko song 15 palatjok Assamrang. Ia maina agana, give and take ine agana. Baliagipako an·chingara man·baskai Assamniko. Man·baja.